Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbakasyon ni Doña Ana iti balay da Andro. Maragsakan mat da Andro, gaputaad dan pamanawan da iti anak da, malaksid kadagiti katulong da. Iti may sa amalam, nabati ni Jana ang agmaymay sa iti sango ti pagadalan da. Gaputan nala daw ang nakasangpat ti amana, amang sukon kadkwana. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta iti alawas anapauluan. Ransom, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh my God! Aday ta, napukaw ng tipot na. Kakadwa, ilugan tayon da ito yung ubing iti kotse. Sakbay nga da sa bali ang makakita kada tayo. Darasin nyo! Sigurado ang maragsakan ni Buslito. Addan iti ikot minidjana akaanakan na. Maaramid ng tikayat na ita. Ta nagbaligi kami na ng dukot iti daytoy nga ubing. Diyos ko, Andrew, anya nga ta tinapasama kiti anak ta. Huwag nga, Rodrina. Madanagan akmat. Anya nga ta ti masapul dagiti nang dukot kankwana. Nalabit a kwarta ti masapul da. Iso a padaanan ta nga umawag da. Huwag, Rina. Kat agtinulong ta nga agkararag para iti pan nakaispal ti anak ta. Wen, day ta ti kasayatan. Nga impakaampum ka din kadagiti pulis day ti anapasamak. Saan? Mabuto nga ngamin iti mabalin na mapasamak. Amkag, nga mga nuad-adda maisagmak ti anak ta. No aggaraw dagiti pulis. Anya matan ti kastoy. Anya nga minti ka sa pulan day ti anak ta. Apaya kastoy tinapasamak iti anak ta. Agkalma ka laang bagat. Urayan tayo nga umawag dagiti nagdukot ka ni Jana. Barang umawag damot laang ita arabi. Urayak ti awag da. Saan ka maturog? Aging gang awan maamuak may papan iti anak ta. Saan mabalin, Rina? Ala, ingka aginanan. Siya kunti manguray iti awag, dagiti nang dukot iti anak ta. Pangaasiyo! Palubusan da kon nga gawid! Itulod da kon ni Jebalaimi! Kaya't ko na makita da mamakan papa! Kastamot da ni Lola! Masyan kayo kumakanyan! Sana mabalin, neneng. Awan matbasol ko kada kayo! Sa anak matabad! Apingin ngayon panaw da kaya school. Sigurado, sapsapulon na kon ni Papa Ita. Sigurado agsangit ni Mama no anak. Saan nga rod amabalin, neneng? Isasumardang kan nga agsangit. Makarengreng tasangit mo. Pangasiyo! Pagawidan da kon. Sa anak abad nga ubing. Awan basol ko kada kayo. Saan ka pa makawid? Ngem di ka madanagan. Awan to tidakes ang mapasamakin ka dito eh. Iso asumardeng kan nga agsangit, ha? Inton madamdama, yagkunton ti kanam. Naglawa da ito'y asilit anang ipupukan da kanyag. Kasano ngaya makaawidak? Lord, ispalan na kuma. Sapay lang kuma ta makaawid ako ni Jebalaimi. Neneng, eto inti ka nam. Mangan ka, ha? Tapno saan ka mabisinan ken saan ka ngagsakit? Ijayak ton balay mi amangan, angkal. Iso palubusan da kon nga gawid. Saan pa yung mabalinita? Ala, mangan ka kidnin. Amok amabisin kan. Diyak kaya timangan. Palubusan da kon nga gawid. Diyak kayat ditoy. Pangasiyo, tata. Kumusta timbalot tayo, Dodong? Pinakanyo ka rin. Wen boss, ngam ka na ayon ngagsang sangit. Makarengreng day jay nga ubing. Saan nyo baybayan? Asikaswan nyo anay bag.
Ang mga numatay kat di tay pa'y naala ti kasapulan tay kan kuana. Wen boss, di kayag danag. Aywanan mi ana imbag ni Jana. Narigatan. Ang mga no saan tayo amaala ti dakkel agatad, babayan ken kuan. Sigurado nga'y paay dati ang yaman na kindawan tayo. Amok no kasano ti panay pategday ti agmay-maysa nga anak da. Angem, boss. Kasano no saan da nga itad tikid-kid dawan nyo aransom? No kasta bilang, nasaysayat langan amatay ti Jaski nga ubing. Anya? Kabalan nyo nga ramidan ti kastabos? Saan kayo amasan ken kuana? Tidak kalagatad ti kapatngan kanyak dodong. Kat awan bibiyang ko, uray pa'y anak ti kabsat ko ni Jana. Ti telepono. Amang ano dagiti nang dukot iti anak ko ti umawawag. Hello? Asino da ito eh? Sika ka diti nang dukot iti anak ko. Pangaasim tagsaw ka kuma. Kalma ka kuma, madam. Ngamusto ka? Da kami tinangdukot iti anak yun. Kat dumngag kay iti bagak, no kayat mo pa ay makita ti anak mo, asi kakaratkad. Sige, basta diyo ko masaksaktan ti anak ko. Pangaasiyo ko ma. Di ka mandadagan. Awan to ti dakas ang mapasamak iti anak mo. Basta agtungpal ka, iti kayat ko nga aramidan. Sige, dumngaga ka na imbag iti bagam. Ado'y ti danom anak ko. Uminom ka pa eh. Agi amanak, mami. Anya ti ko na dagiti kidnapper. Kumusta ti apo ko? Jak nakasarita ti anak ko, mami. Nga maamok, natalgad ti kasasaad na. Nang runa kat dakkel agatad ti kidkidawan da kasukat ti wayawaya ni Jana. Anya mutan. Talaga dagita tao. Tinalaka pang lakagan lang ti amudang aramidan. Wan nga rod, mami. Sapay awan kada kami ti kidkidawan da agatad. Di ka matanagan anak ko. Awagak ni dadim. Tumulong kami iti kwarta akid-kid dawan da. Bastawan dakas amapasamak iti apok. Agyamanak, mami. Kat kasaritak mati asawak. Masapol nga iparwar mi tinayon tigatad akid-kid dawan da. Ala, agkalma ka lang anak ko. Aramidin tayo ti amin apamuspusan. Tapno saan da aranggasan ti apok iti ikot da. Wan, mami. Kat sapay la kuma. Tapaman amay tayo kadakwada ti kidkidawan da agatad. Kat palubusan dan tumatan ti anak ko. At to'y neneng, mangan ka pa'y tapno saan kang agsakituan? Diyak kayak ti mangan. Palubusan da kon nga gawid. Kailiw kon da mama, papa, kan lola. Anyamatan. Agsangit ka manan. Mangan kakit din. Makawid kang tumatlaang neneng. Di ka madanagan. Awan ti dakas amapasamak ken ka ditoy. Ngamno ita, mangan ka paywan. Awan na asiyo. Awan na mo kabasol ko. Ngam impopok dakit din. Palubusan da kon nga gawid. Pasensya ka, neneng. Nga magtungtungpal kami langit ibilin ti amo mi kada kami. Iso amangan kan. Tapno saan ka ako mapsot. Abay nga nasid ka, Nakmila. Nalaga di masapol mo? Lito, sigurado ka kadingagtungpal dagi nga agasawa iti kayat tayo mapasamak. Masiguradok na ita. Saan da kaya ta may sagmak ni Jana? Isa sigurado ngagtungpal na itinagtulagan da kanindodong. Amok nga raminin na ti amin tapno may spal ti anak da. Nasayaat nga rod no kastalito. Ay na, magagaran ako na makaigam iti dakkel a kwarta. Naikagda Nagmila. Mapasamak to ti tartarigagkayan ta.
Rina, bagat. Rumwar ka kumamat dito'y sa lahed. Adda ka matlatan dito'y. Agpaangin ka matay, Jerwar. Andrew, ni Jana nga anak ta. Madanagan ako na yan para kan kuha na. Amangan kit di mat no pagaramidan da iti dakas. Agsangit ka manen, Rina. Andrew, jak maliklikan ti agpanunot iti madi. Nangrunak at babae iti anak ta. Amangan no mapanunot da pagaramidan iti dakas. Awan mat siguro ti dakas nga aramitin da kankwana. Nang runa, tawan pa'y kadakwa da tikit-kid daun da agatad. Sapay la ko mga runtakas ta. Talaga madanagan ako una yan para iti anak ta. Kailiw ko una yan ni Jana nga anda dito'y balay. May kawak iti kawan na. Maawatak tirik nam. Ngam saan arumbang nga agpailuyos ka iti nalaos a panagladingit mo. Ala, tumakder ka ditan. Mapantay dya simbaan. Taintaag kararag. Kumusta ka na, Lingko? Kastoy manong, madandanagan kami para iti anak mi. Unggayam, apay ngay may ka. Ada ka di masapol mo. Awan matket de, ading ko. Imayak ka po tanadamag ko tinapasama kiti ka nakak. Uwan nga ron manong. Madandanagan kami nga agasawa. Kanayon nga agsangsangit asawak. Gapo iti panangdukot da iti anak mi. Talaga makapadanag. Sakto pa'y kit... Nagdakas kit dirang yatatan. O kan, anya tindamag yaw kan kuana. Basta ko nadang itinangdukot kan kuana. Nga awan dakas nga ramidin da ka ni Jana. Basta itadmit igatad akid-kid dawon da. Anya, kastagayam. Kastagayam ading ko. Kan, impakamom ka din karag iti pulis da ito napasamak. Saan manong? Mabuti nga. Amangan nudakdakas ti mapasamak iti anak ko. Ngam, isagsaganaan mi tigatad akasapulan da. Nasayat nga ron ano kasta. Sige, ading ko. Tumulong ak iti pan nakapaanda ti kasapulan niyo agatan. Kita agman, nanya ti maaramidak tapno may spalti ka anakak. Ikarik na ita ading ko. Imawag ka di manan dagiti kidnapper, baro? Awan pa'y nga ron, mami. Day tamat nga ron ti ururayak. Padpadaanak nga umawag namanen. Tapno amok mo ti aramidak. Kaya't ko na makaawid dito'y balay mi ni Jana ang anak ko. Oh, Andrew. At ibagakan ka. Ngam sapay la kumata di ka gumurgura. Anya day ta, mami. Sige, ibagayo lata. Adda ngamin sa bali anadlaw ko iti kabsat mo itay imay dito'y. Anya ti kayat yu asawan, mami. Ibagayo ko ma. Kayat ko asika ti mang paliiw iti dayta. Ngam sapay la kumata nagbidutak iti napaliiw ko iti kapsat mo. Anya ti kayat yu nga ibaga, mami. Adda ka di madi anadlaw yu iti kapsat ko. Pangasiw, mami. Ibagayo ko ma. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryetay wita alawas ang napauluan. Ransom, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Rebutaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.